Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, ami yó gom así. Ami onorar bái Abdul Hái, Aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 11 tarík May 2026, aijjar hóbor óilde Mongdu mari boc no furade iínoré edda Mog bagiye training dibolla lizaibar sarang gorédde iín odda ziín ek gurufore ek gurufe nise deháibolla ar hóraf banaibolla kucíc ókkol Rohingyar bútore gorédde iínor babote ar Mog bagir hélaf UK r hókumotor torfóttun sanction maribólla buliyóre entezam gorédde iínor babote ar Amerika, Israil, Iranor dormiyani mare din ehón mukabela óibar endilla alamot ókkol solédde iínor babote hoiyúm buli acá gorí. Foila sátot añárar Rohingya koumor mari bout dhilla bák ókkol óigiyoi goi, uggúa organization banaiyé, híbar rule baade policy fosón no gorí, yáto beimani ókkol gorí, guruf híbattú niyoli zargói de óite gile itará uggúa noiya policy loiyóre endilla alok gorí guruf bana, eha itará yó dode koumolla goríyum héng hoiyóre nozoriya híkka rakí goillé yó arek motto nizor power odda baade izzot sólibolla ar nizor nakamiyabire kamiyabi hísafe deháibolla buliyóre ekzonore ekzone nisa deháibolla buliyóre dhoilla bodhoilla elzam ókkol lagade yíanore dehá za. Kintu Rohingyar zedún organization asé, beggíline foila sátot mare hoi hoiyóre banade Rohingya koumor azadilla, Rohingya koumiyotilla buliyóre ham goríyum, endilla hoiyóre organization banailé yó, endilla tarari ar dhilla bout dhilla lalsi ókkolor mare foriyóre poweror azzu tái zagói de ibár zoriya endilla ek gurufe ek gurufore nise dehá ar nizor ham ziyán asé, nizor nakamiyabi ziyán asé, yían koumorottún tule de yíanore yó dehá za. Eha ziín hás gorí Rohingya koumor átiyar dóijje buli asé de zedún niki asé, itará ekzonore ekzone hosúri dibolla Allaye mana goijjé de héndilla hosúri ókkol goré, kintu inkar goríyore ar zonor uore bazai dedde yíanor zoriya Rohingya koum din bodin fissá zargói, ar héndilla koumor hédmotolla buli hoiyóre moksód loi ziyán uiththíl, moksód yían forai félai, igure muúntu aniyóre fózzator uore aizagói, yíanottún ducmone faida tuli, honó uggúare dóriyóre modot gorí, koumor bútore fózza lagatar rakíyore tará híinottún faida tule de yíanore dehá za. Endilla ekzone ekkán ham gorédde hían cúndor mikká ma lagedde óite gile guruf ar uggúaye híanore hóraf goríbolla, borbad dibolla, dhoilla bodhoilla criticize ókkol goríyore, golti ókkol niyalaiyóre hótom goríbolla kucíc goré. Yíanor bodola mare endilla golti hían no tuaiyóre tará goijjé de yíanor uore muúmikká zaiyóre golti ódde híinore luwaibolla ar mili zuliyóre ham goríbolla, golti ziín asé híinore dhíkka félai diyóre nize sóiyir uore giyé de híbar uore beggíne mili zuliyóre ham gorédde óite gile Rohingya koumor kamiyabi faibó. Kintu endilla zodi tákedde óite gile ziín organization ók baade politician ók, honó ekzonó kamiyab no óibo, bos bana ducmon kamiyab óibo de yíanolla buliyóre ossó zodi tuáñra ziyán niki Rohingya koumolla buli ham goríba buli hoi cúrur lótiyóre Allar loi wada nama goijjó, ibá loiyóre tákiyóre endilla koumor azadilla buliyóre beggíne ham goríba buli acá gorír. Ar ekzonor thet feñça ziín niki golti tuwa ziín asé, iínore zetodin hótom no goró, ar nizor ego hoilé borai ziyán asé, yíanore zetodin furai no fele, koumor waste miliyóre ham no goré, etodin foijjonto honottom mare kamiyabi faibo de yían dehá no za. Kiyólla hoilé añára honíkkor gulam no, hás goríyore añára DVR News or torfóttun independently azadir sáte Rohingya koumolla buliyóre information ókkol tuwai tuwai aníyore onorár muúntu házir gorír. Ar añára ziín hóbor hoóir honíkka aradde no, ar honíkka modot goríyore aní de diyó no, ziyán néki añára zeddúr fari eddúr mehénnot goríyore aníyore onorár muúntu házir gorídde, yíanor mazé añáráre yó boóut zone galali goríyore aiyér, kiyólla ham yían noóibolla bondó ói zaiboi. Yíanolla buliyóre Allar waste yían nogoró, ze zeddúr gorí farór eddúr goríyore, ar zone goródde yíanor mazé tén nofeçáiyore mili zuliyóre ham goríba buli acá gorí. Baade ze Mog bagi asé, ítara ek lombor kamiyab óiye dé tará ettefak onor zoriya, kiyólla tará Moge hamade héttu tin borat gorí, ek borat Mog bagilla de, arek borat femililla de, arek borat nize hóssa gorí. Bidecór mazé asé dé iínoré. Añára Ruáingga ókkole zodi endilla fañs borat gorí ek borat dito ódda Ruáingga koum aró boóut mikká torkir rastar mazé zaito. Yíanolla aijja hítarattú nokulat di yíanolla buliyóre átiyaror bol loiyóre Ruáingga koumoré edda dóri dóri lizaiyóre trinit der buli hoói, tará átiyaror bol loiyóre tarár pawar loi endilla sub mara aijjé ar lagatar zulum gorát táker ar tarár ziín néki lobi tim asé ítara iínoré inkar gorér. Há, ziín Ruáingga ókkol endilla 18 bosóror uore lóti 45 bosór híinoré asté asté lizaiya óite óite ehón ziín 10 bosóror uore lóti edda Mog bagiye Ruáingga fuaindór Mongdo Bodidong asé dé iínottún list ókkol lor hoódde yíanor yó hóbor mutabek zana giyé. Ehá, becadiya Ruáingga ókkole ziín ahol no, 10 bosóror uore fuain ziínoré liza, iínoré héndilla hondilla gorí féle hoói nofari, tará lorasora gorí nozane, duniyadari nobuzé, lekáfora nogoré, endilla fuaindóre dhairek lizai training or mazé dóite gile mootor muúntu taráre dhebal hísafe estemal goijjé fana óibo, bara hísafe endilla hoóiyoré fuain endilla beca beci sinta gorédde yíanor yó dahá za. Ehá, endilla Mog bagir torfóttun lagatar Ruáingga koumor uore zulum ottasari Mog bagiye gorát tákedde yíanolla buliyóre UK hókumotor torfóttun Mog bagir uore sanction maribar héndilla entezam gorér hoódde yíanor yó UK r hóboror mazé lekédde yíanor yó dahá za. Ehá, ziín néki UK hókumotor diplomatic policy ziín asé, iín Bormar Arkanor hálotor babote military ttún Mog bagir uzu farai zargói ar Mog bagire sanction maribar héndilla rasta óiye ar Mog bagi edda ULA ziín asé, iínor hélaf beca beci sobut fottor ókkol faiyé, hás gorí zibá UK mazé asé dé Burma Campaign UK zibá néki asé, ibár torfóttun 2026 February macor mazé hókumotor hás goríyoré Foreign Minister Officer, Commonwealth the Development Officer e endilla dorhás goijjé dé Mog bagiye zendilla Bormar military jontaiye zulum ottasari ókkol kanuni torika banaiyóre goijjé, endilla ódode Mog bagiye gorédde iínor report ore hás gorí zanaiyé. Ar ehón zibá diplomatic movement asé, parliament or mazé yó endilla iínor babote, Mog bagir babote mocora ókkol soler. Ar Mog bagir uore sanction maille yó honókkada faida noóibo, ar tarálla yó nuksan noóibo dé óile yó ekkada duniyar muúntu Mog bagi hoóde híba legitimacy faibolla kanuni uggúa hókumot de yían duniyar muúntu tará zibá lobi gorér, ibá nakamiyab óibo, ibá uggúa hóraf group, terrorist group uggúa loiyóre taalukat goillé bála noóibo, endilla hoóiyoré yó hoódde dahá za. Fúañti fúañti international expert ókkolor torfóttun hoódde Bangladecór hókumotor torfóttun Mog bagilloi taalukat gorá foredde óito gile bicí báfi sintiyóre gorá foribó. Foóila sáatot Mog bagir maincá Ruáingga koumor uore policy hondilla yiánoré saá foribó. Ar Bangladecót asé dé Ruáingga iínoré wafes lizaibar cómare safety, security, izzot ar hók ziín asé iínoré dibar hondilla maincá yiánoré yó guarantee lowa foribó. Ar hítararé safety security dibo dé hían kanuni torika loiyóre tará heddúr laikká óiye no, iínoré yó saá foribó. Ehón saá dóito gile Mog bagir ziín niki kanuni torika ókkol asé, iínoré Ruáingga ókkolore théngor zuta banaibar ar zulum goríbar ar ítarare Arkanor zominottún hótom goríbar moksód zibá niki Yakit Talen ziyan asé, ibá mutabek zodi tará endilla gorí zadde óito gile Ruáingga ókkol Arkanor maré bocáboci goittí endilla becá-becí muckil ói zaibogói. Ya endilla tholoiye thaimor maré de endilla zulum gorér hoódde óito gile hókumot faibo de thaimor maré tará híin bicí obar ói zaibogói. Foila saádor maré Mog bagir loi taalukat goittí bicí báfonnan zoruri buli óiyoriyó hoódde yíanoriyó zana giyé. Há, international ziín dec ókkol asé, dhákor regional dec ziín asé, sátolla India baade Bangladec, iínor uzu bicí focus gora foribó. Ar international support fa foredde óito gile tará tholoiye nam diyoré uçíleyó tará drugs mafia ókkol ar ziín niki nicár dabai ókkol besiyoré bair goríyoré dhákor dec ókkolor maré borbadi féladde yíanolla buliyoré báfonnan becá-becí zoruri. Ar endilla UK hókumotor torfottún iínoré mechanism hísafe Ruáingga koumor solidarity hísafe hás gorí ziín Mog bagir torfottún Ruáingga koumoré debecor maré drone loi hámla goijjé, baade gola haçi haçi mari félaiyé, fara saf gorí furai di félaiyé de endilla report ziín asé, iín international levelor maré ham gorédde endilla Fortified Rights, Amnesty International ziín asé, ítarar torfottún duniyaré action loibolla buliyoré recommend ó goijjé. Ar tará endilla dóri dóriyoré bola zuri añzai féler, baade ziyól hánar maré zulum gorér, bola zuri héndilla Ruáingga ókkolore fara fara zaga ba zaga héndilla ham ókkol gorá badde, iín bola zuri gorá badde, ar híin ammá thiañ foicá no der. E zulum iínoré international law ziín asé, iínor kélaf de yíanolla ítararé hámaka sanction maronnan becá-becí zoruri, eén hoiyoriyó hoódde dahá zar. Iín óilde Ruáingga koumor hóbor. Ehá ziín Amerika, Iran ar Israel asé, ítarar dormiyanor maré larái diba ehón tiyagoráiye toitta aró bari bar endilla income ókkol dahá zar buli hoiyoriyó hoiyé, ziyán niki Donald Trumpor hókumotor torfottún Iranoré proposal larái saf gorí hótom goríbolla proposal ziín nouwan diyé, iínor maré Iranor torfottún goto hailla juab diyé, ar juab donor fúañti fúañti aijja Donald Trumpor torfottún hoódde Irane ziín niki juab diyé, iínoré añára kobul nogorí, ar Irane añárar loi uggúa game kéladde, eén hoiyoré Donald Trumpor torfottún hoór. Ar endilla Iranor ziín niki diplomats ókkol asé, ítarar torfottún hoódde European Unionor decor torfottún ziín laráir jaáñs ókkol Hormuz doriyar uzu foóñsaibolla buliyoré kucíc gorédde, iínoré añára bekanuni maniyum. Hás gorí Frans odda Briticor torfottún yáto oinno decor endilla jaáñs ókkol gólodde óito gile bekanuni magiyum, ar endilla bekanuni cis íinoré hókumotor torfottún kanuni action lon, hámla goron añárattún foroz boni zaibogói, endilla hoiyoriyó juab diyé. Ehá híinor maré Fransor president Emmanuel Macron hoóde, íbar torfottún hoódde, Franse honóttor maré endilla nevir fors ókkol defeçáibolla fáisala goijjé de nái, ar Hormuz doriya ziyán asé, yíanor maré Iranor loiyoré mili zuliyoré ham goríbolla buliyoré héndilla security moncá hísafe raikkíl de asé, endilla hoiyé. Ehá, zettót maré Donald Trumpor torfottún inkar goijjé, Israelor Prime Minister Benjamin Netanyahur torfottún hoódde Iran loiyoré zibá larái asé, íba aijjó hótom noó, ar Iranor torfottún ziín nuclearor saman ókkol asé ar uranium ziín asé, iínoré aró zodi baráibolla, sáf goríbolla kucíc goródde óito gile, iínoré añára hótom goríyum, aijjó iín beggín loi nofarí. Ar tarár ziín niki proxy ókkol, yáni ki átiyar doijjé de mujahéd ókkol asé, iínoreyó añára beggín hótom gorí nofarí, iínoreyó hótom gora foribó, baade tarár loiyoré mamela hál óibo de, eén hoiyóre juab diyé. Baade Amerikar Central Command, CENTCOM, zibá niki asé, ibar torfottún Iranor sairó dhakottún jaáñs gaçoré bon goijjé dé héçe háit ekkán foijjonto códori goré dé héndilla jaáñs, códori jaáñs ziín asé, iínoré wafes Iranor bouta ola di hísafe goijjé eén hoiyóre yó hoiyé. Ehá Donald Trumpor hókumotor torfottún héndilla zettót mare larái lagatar dhoóñr ói zargói dé hísafe ziín gesor dam bari giyé dé yíanolla hókumotor torfottún zibá gesor thes lo ibáre noloibólla buliyóre fáisala goríbar entezam gorér buli hoi NBC News ot mare Donald Trumpor torfottún intarviu diyé dé héçe hoiyé dé yíanoré yó zana giyé. Ehá héndilla Irane ziín mamela ókkol kélar, iínor mare Amerikaye hár mikkáttú kucíc gorí sar, kintu kamiyab noór. Fúañti fúañti héndilla ziín niki Israil asé, itará Lebanonor mare zendilla Gazar mare hámla ókkol goijjíl, e torika loiyóre gorér, razinama óile yó lagatar hámla ókkol goré. Ar Hizbullar torfottúno ziín Israilor Iron Dome air defense system asé, iínor mare edda hámla goijjé dé, endilla vidiyo ókkol Hizbullar torfottún bair goijjé. Ar din bodin mukámuki Hizbullah edda Israili fous ókkol loiyóre becá-becí mukabela ókkol solér. Ar Hizbullar ziín membor ókkol 80 zon foijjonto goto hailla moijjé buli hoi Israilor torfottún hoór, ar Israili fous 400 or uore moijjé endilla hoiyóre yó tarár torfottún hoór, kintu Israili híinoré inkar gorédde daházar kessú zohóm óiye, dui zon moijjé endilla hoiyóre elan goijjé. Ehá ziín Iranor torfottún juab diyé dé héçe bútore saádde óite gile zibá larái hótom goríbar bútore, héçe bútore foóila saádor corot joldittú joldi larái hótom ówa foribó. Ar Iranor uore honó tommare muntu arekbar hámla nogoríbo dé híanor wada diya foribó. Wada bos bana Amerika edde Israili dile noóibo, honókkada bituwala pawaror muntu gobá óiyoré endilla Security Councilor muntu zai wada gora foribó. Baade Amerikaye ziín sanction ókkol maijjé, tuáñra bidecót mare, bidece duniyaiye Iran loi taalukat nogoijjó, códori nogoijjó, eén hoi aijja bout bosór foijjonto tíyagara raikké dé, iínoré kúli diya foribó. Baade endilla zedún mujahidin ókkol loiyóre mukabela ór, zendilla Hizbullah, baade Irakot, aró oinno zaga bo zaga larái ókkol ódde iín beggín tíyagara foribó. Arekkada laráir front Yomonot edda. Baade Iranor torfóttun Hormuz doriya yíanoré ódode nezam ziín, ham ziín asé, iín Iranor torfóttun goríbo, kiyólla Iranor doriya de yíanolla buliyóre. Baade Amerikar torfóttun ziín nevir blok goijjé de asé, iínoré yó saf gorí kúli fela foribó. Ar endilla Iranor ziín telor uore bidece duniyaiye Iranor tel kini nofaribó buli hoi rukawot maijjé de, ben goijjé de, yíanoré 30 dinor bútore kúli diya foribó. Ar Iranor endilla 1600 biliyon foijjonto ziín thiañ ókkol, cisbis ókkol, saman ókkol Amerikaye seng goijjé de, iínoré yó joldittú joldi alga gorí diya foribó 30 dinor bútore, endilla hoi Iranor torfóttun dimand goijjé. Fúañti fúañti endilla Donald Trump e hoódde iín tó edikka asé, kintu ziín uranium saf gorér iínoré de fela foribó, baade yá tó Irane híinoré no mane, kintu ek fúça dó no diyum goiyé, kintu arekbar hoódde tuáñra uranium ziín saf gorí no faribá, nuclear bomb banai no faribá, endilla hoór. Irane hoódde añára nuclear bomb átiyar banaibolla no, public e use goríbolla buliyóre banaidde, yáni energy sector ot mare, yíanot mare endilla Amerikaye foóila hoóilde 20 bosór foijjonto tuáñra iínoré saf gorí no faribá, ham gorí no faribá, endilla hoóil, yíanot mare yó no mane Irane. Arekbar hoódde ehón Amerikaye 12 bosór foijjonto tuáñra uranium saf gorí no faribá, ar iínoré zedún niki saman ókkol asé, iínoré tíyagara rakí foribó, endilla hoi ebar Irane hoódde híano no fariyum añára, añára bos bana 5 bosór foijjonto tíyai faijjum de, 5 bosór foijjonto saf no goríyum, eén hoiyóre juab diyé. Kiyólla hoilé añárattún híinoré tuáñra borbad diyó de, híinoré hón goitté 4-5 bosór foijjonto lagibó, yíanolla buli hoiyóre endilla hoódde híanolla tará tará bana boniyot nái. fúañti fúañti Hormuz doriya ziyán asé, yiánoré Amerikar átot mare mager, kintu Irane hoódde añára doriya tuáñrar átot kiyólla diyum endilla óiyoré tará inkar gorónor zoriya zibá razinama asé, larái zibá niki asé, ibá no tiyadde yiánoré yó dahá zar. Añárar Ruáingar hóbor gín saiyó de yíanolla bóliyoré beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saité mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe gorá ar báir hañsé foóñsaité mone hoó de gile share goríba bóli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.